punya palang pintu. Pak. Mana mobil Bang Koji? Mana Bang Koji?